Omwana bw'eng'uko ng'a ee, aa, ee, Ng'ai omenyete ng'a rero, aa, ee, Buna barema ng'a ee, aa, ee, Omwana bw'eng'uko agatebia omwana bw'embeba ng'a ee, aa, ee. Omwanchia omorigereria o Ndisi TV, etv yao ere namba eyemo. Kenya engima egokwerera igoro y'ekegusii, naende nentunda ende yaikire toikaranse nabagaaka gaiga, togochia gokoretera amang'ana gose ebinyorio ng'aki yarenge abwo kare, tai ng'aki twachagete gocha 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 ase ensemo togochia gokunama mpaka tokore. Naende onye gotwanchete, naye toorokie obwanchani bwao pa ase ogosoa Facebook and then osearch Ndizi TV News Digital and then korwa ororo obeke ecomment yao. Yaani obeke ecomment yao either ototebie yaya egekoro eki mbuya mogotoinyoria gose ototebie yaya ase nare mwakorera akagoso iga iga moche moche into mbamente. Igwa! Ense nyomanya gokwanwa nabamura bataiyo, mabo nabamura aba bagochia gototebia naki inee ase ensemo y'amatera aria akare mbinto ki biare gotumeka koyabugia instruments naki ogoteba chi-instruments biri biare gokorora. Manya ng'a ase taiyo ase oboiko bw'ense ase omogusia are gotara, atare goika bwegokia goetera amatera. Bono iga, tiga naende ndamanye amarieta y'abagaaka aba, nchakere korwa aria naro oyomo ndoche origereretie inse atebie amarieta aye, atwerere naki inee, sobo ng'ai? Naende, ise ng'aki akorokwa? Isokoro yaye norori, na tari igo rioka, atotebie nonya namarieta a ng'ina, ekiagera eng'ina etagwetie eng'ina, nekogwa ise. Atotebie, ekero akure gototebia, erio bamanya barue amarieta iga, tomanye gokunama eng'ana ye rituko. Manya ng'a egepindi eke gose omoroberi oyo igo okorokwa ching'igekero chi'omogusii, nakwo ogoteba omwanso gose aaria ase omogusii achakerete. Tari igo rioka, omoroberi oyo igo okoretwa kera ewiki gose kera echuma, rituko ria Aramisi, gochakera ensa eyemo na enusu mpaka omoerio bw'omoroberio. Tega amato, oyo namato nkoigwa are, oyo namaiso nere nkorora are. Ko onye kore omong'aini, semia omino, semia omino, gose baye goteba naki, otabwati omwabo, obwata moramomo, ko oyo obwate omo omo obwate omwabo, obwatwe koboko ochaka. Mwagatotebi ng'a amarieta ao korwa agwo. Ee, omoraria, amarieta ane nkorokwa George Ochuoto, George Ochuoto noyo Nyang'au. Tata iga are korokwa Thomas Nyang'au. Nyang'au noyong'o? Nyang'au noyo bwogongo. Bwo? Bwogongo. Bwogongo. Ogongo ere noyong'o? Ogongo noyo Keiyi. O Keiyi noyong'o orenge? Keiyi oyarenge omwana o Kibati. Kibati omanyete nere nabwate abaibori baye, ng'aki ise are korokwa? Kibati iga abwate ise Oyio bono ore esokoro oria, Ehe. iga are korokwa Simwamu. Simwamu. Korwa abwo nkoreng'ia omorari tingoetania gochia Mbuya mono sana gwatemire, gwatemire mpaka onye gwaika gochia Simwamu, gwatemire. Inee tata, ndoche onya ko onya gotinyora egento aa tebia tebia omorigereria ago amakomanya amarieta ao. Eh, mbuya mono moraria asiko ase amarieta Onkoroku Boniface, Osoro, Mogaka na Onkware, baba ominto Yes. iga akorokwa Sabiri. Inche igo onde omochokoro omwamba. Mochokoro omwamba. Mwamba noyo ong'o? Omwamba omogoki. Omogoki oyo mbosinto bwa Nyabiera. Onyiboire ase akorokwa ng'a Iranda ekenyoro bwabene. Igwa, Komanya ng'a omoibori oria ore omokungu naki akorokwa, mpaka mbare gotera kare naki, Aye omonto okorama baba ee, obe omonto okorama baba, obe a ee, obe tiga ng'ita ntiga inse ee, obe tiga ng'ita ntiga inse, obe a ee, obamanye korama baba ee, obamanye korama baba, obe a ee. Igo omong'ina omoibori Gakorokwa baba omonyibori ondererete koa namagega amboronge. Ndichi TV nobwansu bogotokoka ase abagaka buna Monguru bagotoka na abande. Naye onye koroche egento nkere otwebire naye rigia rituko riao toakere esimi tokobeke ase riboa gose egetuori eke kiabagaka tokwanere iga iga. Inee nyuma totarachi gochia are. Nakororire ng'a amaiso ayio ao obwate nabo are amaiso y'ense eye aase tore. Totebi ngoga ng'ai tore bono. Aase tore aa mboguseru, iga bono omochie oyo, kere ekero togoteba ekejiji eki bono twachire egeswahili, eye ne enyomba totebe mogusero, aa bono igaa maate maate iga oroche ndororo Nyamagoma. Nyamagoma eye noo bono totebe engoma yarenge maate aa. Igo bono nyomba eye. Nakwo ogoteba, tiga nkobwate mono, nakwo ogoteba ng'a aiga erieta riaye ndiro ase esababu ng'a egento nkere kiarenge okwarokire nyamagoma. Nyamagoma nki oratwere ase ase nki akogera korokwa nyamagoma? Eyarogetwe nyamagoma ekiagera engoma nero chiarenge aria chinyinge sana chiamerete oo. Omonto nare otamaeti engoma ngento ki moere esonga igoro. Engoma ege omote totebe onga ritoke. Nabo ogokina buna ritoke lakini tori kobeka itoke. Bono noro oito okoroka engoma. Nki okobeka noyo tori kobeka itoke? Ogosugunani totebe engoma eria bono nere engoma. Ogosugunani engoma. Ntoche toche iga abwo. Bono nindoche omochie oyo nabo nabo agachire, nindoche ekomochia kororekana na hoteli, mahali gari kare ng'a conference hall, karora ase gete akorwa ng'a fia kwa faa, ase aa igaa bono omochie oyo bwagachire ng'aki okorokwa. Igaa Forest Park ase tore bono, Forest Park Resort, etwarosetie omochie oyo rigere abageni ekere bagocha banyora ase arategererwe buya, riogi ritaiyo, naende buna oroche igaa gari nchiyo orache konya kwogererwa, ntobwate chihall iga aria, Nonye babwate emekutano ende yonsi nabo mogocha moikaransa, ntobwate mpaka chinyomba chi'okorara, ntobwate abanto bagokora egasi iga notaka endagera, nabo Enyomba eri naro y'ekegusii ere round abanto nkorara baroo. Naki arokeretwe Resort Cultural Centre, rigere abanto tweorokererie ekegusii ng'aki kiarenge ng'aki omogusii amenyete, mbinto ki biarenge ase enyomba y'omogusii. Eki gekagera tokabeka aria rigere abana aba bakinire bono abande mbamanyeti ng'a amang'ana ay'ekegusii ng'aki arenge ng'aki abanto bamenyete. Mbuya mono sana, tiga ng'iche ase omogaka oyo gati tindoche ng'a ebirengererio biaye bitagete kogenda ara ase ende, egere morete nyomba. Inee! Yande akoboria omogaka, Inki orakwane keria obwate obomanyi igoro y'amate? Tera, naende nare amatera naki are gokorwa kare, keria obwate obomanyi gioka, tobasa kona gotata, keria gioka oigwete naki egekero kio agwo, na inche nabo ngokora nkoratogonya. Buna amatera achagete, yaani kwamborigwe omoraria, egento omanyete igoro y'amatera, amatera amakoro iga achagete kare. Na ekero achaka agachagete nabakoro. Abakoro aba, amatera aya abo, enchera nere bare koyabugia. Enchera eyemo neye, ing'o mbabwate obokano borosiri bokabekwa risanku rie gose ri'eng'ombe riria rinyenyire ri'obokano bamanya kobeka obotwaro borosiri nabwo bokorokwa ng'a chinge. chiria bare kobugeria amatera aria. Tiga ndakobwata monwa abwo mbuya mono, tiga tore nase monguru iga iga ekiagera narorire ng'a egento nkero oria okorigereretie tosa kogetigira abwo, oranyore kwamoirire borogochi ekiagera gwakunire abwo ng'a obotwaro obotwaro mbware gotoka ase ase bokano, tiga ng'irane omogaka one atotebie amang'ana igoro y'amatera aria akare, naende onye gakonyara gotoka nainyorete. Gose osamichire okorere obosamichi, atoerese ng'aki amatera aria nararie aya, naende ngencho ki are gotwara ase omogusii. Omorori mbuya mono ase okoboria, nataka nderera nonye amarieta bigori ebi bia bono bikare gokwana amarieta, buna bono omogaka oyo ore gati iga ateba ng'a omogaka akorokwa Onkware. Kegusii ntori omokungu nere okoroka naki omogaka one iga akorokwa Onkware. Aye ogoteba ng'a tata iga akorokwa Onkware buna inche ndatebe ng'a tata iga akorokwa Monguru. Naende intwe kegori keria kia kare Monto mosacha tori goteba nyoko mokungu na abanto kware goteba ng'a tata mosacha tori koroka ochi naye ogochi konya gweteba ng'a. Ng'a baba agakorokwa iga. Bakungu mbari miando, mokungu tabwati mwando, naki totare komokwanera ng'a naki baba agakorokwa iga, igo ogokwana oria nki orakwa omwando. Tiga bono nchiche egikwamboria, eke oyo omogaka oyo ateba ng'a botwaro yaya. Obokano igo bwarenge okoreta bware korosigwa korwa omotembe na omobondo. Egento kiare korosigwa ekaroka ng'a chinge tari botwaro na emenyiki. Nemenyiki, yes. Ng'ai emenyiki yarwa? Nkorwa ase ebirenge bi'eng'ombe. Obokano bono nabo bwarenge konarosigwa igo na egetonto. Ebitonto nkobekwa biarenge Nobochoe. nobochoe. Bono ebitonto, obochoe igo bwarenge nabwo bwarenge rende iga amo ekobwata Ebitonto. ekobwata ebitonto. Ebitonto nabio biarenge gosokia eriogi, intwe nabio ebi bono biarenge ekemwaro iga ng'a gose makondo gose enspeaker. Bono omogusii nere nabwate egento kegosokia eriogi gekorokwa ebitonto. Bono abagusii ngotera bare ndakobwate mono omwaka monguru, naende nabo ore omogaka kweri kweri, ekiagera emiaka yao nabo ndoche ng'a yagosongereire, emiaka yagosongereire. Nare gokoboria inee, omogusii ngotera arenge amatera ayio bare gotumia obokano oteba ng'a. Mbeng'io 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 mbeng'i chigucha erobiro Beng'waya, erobiro eh. beng'waya amachiko ayare. Oh, mbeng'io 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 mbeng'i chigucha erobiro eh. Beng'waya, erobiro beng'waya amachiko ayare. Ng'aki ogotera oko kware gokora egasi? Aiga namo babana koigwete ng'a amache kayio are. Gose aiga rende mbateregete. Aya namache okonywa amabe. Ya, ee, okagete namache aya amakendu buna bono orasabe ng'a ng'a amache erang'o yandire. Aa bono abagaka aiga gose abagaka Igo nabagaaka bagotera. Abagaka. Igo okorigereria iga, aye oria otorigeretie igwe, ogotera okwo nkware goterwa nabanto bande bonsi gose bakungu, na abagaaka bagosaba amache babeke amarwa. Mbeng'io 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 ichuguche erobiro erobiro mbeng'io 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 ichuguche erobiro erobiro mbeng'io aya amache yaani iga amache amanya koretwa na egesanda bakorera egento Yaya. na egesanda keria ndiabwate erieta. Aiga tari gesanda, aa nekerandi. Kere buna nkebochoire iga egesanda na erongori tware konywera. Egesanda bono ekwerende ekerandi kebochoire iga egesege, bono naki kiare gotaoria amache iga obeka. Na gotera oko kegori buna kiaba oyo oyo mokoraroka mokogotia anyore ogotera ebiranya. Ebiranya mbiarenge kare gose ebiranya mbiri biare kobo kobekwa Tari biranya bia- biri- bia- bia- tari- bia- bia- biatutukania Tari abarobi biri biarenge ko tari biri biarenge ko koragereria Eh, eh. eh eh. Tingoteba biboke biboke kiane na egeswahili. Eh. Ekeng'were otoka buna ng'a bono, Gogechabiti. ng'a bono namokogoti ng'a epeng'i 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 chiucho biro biro Ah, ah. inse Emete. emete ako. Bono oratiga nairana naboria omogaka onde naki inee korwa moino aria ensemo eria. Mobori ng'a amatera aya ekero are goterwa ngaki ende yonsi gose amagusii mbare gotera ase esababu gete. Omoraria amatera nenchera eyemo y'omogusii are gotoma amang'ana gete gose ase gete, gose agotera ng'a gento gete giakorekanire aa, amang'ana naro akorekanire aa. Buna bono chingaki chiria chisegi chiarenge korwana okonyora abamanyi ba ba bachire ba baretire gose batoibeire ebinto, gose na esegi yaba, ogotera nkore kwarenge oo bagotera, Rigere eamate eria ekorwa are, bamanya ng'a baminto, amang'ana atorekire ase gete. Nomanyete konde oratokoberie ake iga toigwe. Nabo ndoche ng'a tinkoinyora buya. Karakobia anga aya aria ase oinyorete oka. Tinteti ngong'aini moraria. Aye oria otoigeti kwaigure uchumbe nere narusirie abwo korwa ase omogaka oye agoteba ng'a matera aria tare goterwa bosa, ngotwara arenge esababu, naende ekero okoyategerera togoteba ase omonwa bw'ekenyabombo ng'aki emessage yare koba oo njabwati sababu chiaye. Igwa! Amang'ana ara namansu mono, egepindi eke bono ekebwatete inse gose omorobio oyo obwatete inse, ngochi konyora tore naende omogaka onde igaa iga. Tomoborie ng'aki, Inee! Omonto arakoboria ng'a amarieta naro ekere abanto bagaterire enyangi yakorirwe, erieta ndire omokungu are korokwa, are gotwara amarieta abere, eria ase rorera na ase egetinge. Nomanye amang'ana ayio omwaka? Ase amarieta ya buna bono gwateba omokungu omorari, ase amarieta bare korokwa ayio akare, naro kwamboria. Twabwate amarieta bare kogombiwa buna bono kwamboka ndiarenge oo, Moraa ndiarenge oo, Kerubo ndiarenge oo, amarieta ayio. Mbuya mono nanyorire ng'a obomanyi bwao mbwakea kidogo, tiga naende nsuke ase omogaka Monguru. Aratokunerie ake, tomanye koirana bono toirane ase amang'ana amatera aria, aganto akwo k'omokungu erieta ria riaga aria na eriaga, naki nki sababu ki are koba, tomanye koirana ase amatera, tomanye gocha egento nkere keramorigererie emesa iga aria otorigerere. Ekero ama ebinto bikona gochenchia, ebinto buna goonchoreria. Kare twaigure obokano mbwarenge obokobugia emeino, chikonu nchiarenge, chinchigiri nchiarenge ororo, ntwabwate ebinto mbire monguru naye orabinyore, abagaka bare bare biare kobekwa iga bakwara iga nabio bire buna instrument, naye orabinyore amarieta, otebie omogusii ogotegerete korwa America na kera ase, Mbiria biaye korokwa. Ekero gwatokoine abwo, tomanya gocha naki, ekero obokano ebinto biachenchi bogosuka bogochia korora ng'a nkorwo, inki giachete, tokorete gocha gocha mpaka bono ase tore. Mongo ribaga eri neriabo. Ko kontarachia abwo, ekegusii igo nanyore ng'a igo nyamagoma, nkegatigaine bono ake, matera. Tari arare gokwana ng'a bono ase egi nkobera ase gete, buna omogaka oyo aeresa. Iga ere ng'a omogusii komanya ng'a kiare komanyia abanto ng'a gento gete kiabeire, na egento gekorokwa engoma. Ntwabuete ng'a ngoma koyabuga, na baria mbamanyete eriogi bare kobugia, onye ngoma ya amatanga. Abanto bamanyire ayio namatanga, anya ngoma ya esegi, baria ababugi ingoma, nkomanya barenge komanya ng'a obugi ng'a bono esegi yatubokire, obugi eriogi rigoteba ng'a bono nesegi. Amatera aya oyominto achia kwamoboria boronge ng'a gotera oko bono ng'ai kwarenge gotererwa, ng'ai nyansa iga yarenge gotererwa. Ng'ai emeino yarenge gotererwa, ntwabwate chinyangi, nyangi y'ekiaro koyarenge oo, enyangi y'okonyuoma yarenge oo, nyangi y'ogokwa yarenge oo, na nyangi ya koiborwa. Bono amatera aya. Ne risaga ndiarenge oo. Bono gokwaigwa ng'a Nyansa iga, na amatera aya nonye na ekero ogokorora narenge egekororano kiarenge, naro na amatera nkoba arenge ororo, amatera ya abakoro. Buna bono, ogotera oko sika abeka. Ng'ai amache are aa bono, abagaaka aba igo baikaransete, amarwa aterekirwe aa, bono kobakonya gotuna iga banyure baigure ng'a abeire ng'a ngokenda are, omogaka orusie omoino, igo oakire esirimbi ng'a oyo Mache natakeire aa. Mache natakeire aa. Ehe. Oyo nere ng'a omosereibu nere okoreta amache, omong'ina omonene. Nere bono buna atera iga babu egento bori kabisa twaka twagatereire kare, nigo tware gokeroka ekeng'iring'iri. Ekeng'iring'iri. Timanya gose onde nagakeroche igaa. Ekeng'iring'iri tari kerokio ong'eng'o. Yaya. Ng'iring'iri na ekeao. Ntwabwate ekeng'iring'iri, ekeng'iring'iri kiarenge iga, intwe igo obwate amakana abere aya buna aya ya okware ko- go- gokumberwa kia obware, Obota. Obota boria gwakumba iga. Kwareta na omokebe otarache ong'eng'e eye, kwabochora, bono keria naki naye okonya kobugeria iga. Nero ong'eng'o. Nero bono bacha bagaonchora bakaroka Ekeng'iring'iri. Bakaroka ong'eng'o. Ko intwe na ekeng'iring'iri. Bono gitwaruka eng'iring'iri, togacha bono rende toroche ng'a naintwe nkonya kogenderera tore bono. Na intwe bono togacha rende obokano toroche mpaka bono twarosirie mpaka chinge, twabekire mpaka na egento gekomenta eriogi, eki twaroka egetonto. Ekero twarwa abwo totaragenda iga bono, ntwabwate na agakonu obokano kobokobugigwa na agakonu nkaro. Bokano obo kobokobugigwa igaa. Na abagaaka boka bare bang'ina mbare gocha ase bagaaka, abang'ina ase bachera ndiria bagotumigwa aria ribina. Bang'ina mbagocha aa bache gotenga iga ero, na obokano bokobugigwa na abagaaka, ayio namamocho. Abang'ina aba bacha gotoka. Bache gotoka aaria ribina, eribina eri nario rikori rigotumwa, ndire na ngencho iga mbura yasira, abang'ina bagateba ng'a inchuo rende to totenge igaa, embura ekore gento ki eke? Engoro etwabere amagose, embura Eeh. Abeke chingobo. Aya, ebinto binde biare gotoka igaa bono mboro twachire twarure obokano ekeng'iring'iri, twachire obokano. Ntwabwate abagaaka igaa kobagotenga ntwabwate chinchigiri, togatwara chindege, togatwara emeotoro eye gwateba nero bare kobeka iga akonyegeria igo, ko goaka iga chindege chikobera gochia inse ake, chinchigiri chiaba ne chindege chiarenge chinene ake kobua chinchigiri. Indatigere abwo nonde atamente gose abagaaka ntore nabarabwo totaragenda egiita. Bono twai twarure ase obokano, tiga ngo ndaborie korwa abwo omogaka oyo ore gati ominto, korwa twarure obokano, ng'ai togocha bono? Bono korwa abwo ekero tokorwa ase obokano omorari ominto, buna twaikire gotieka korwa abwo, igo tware gocha ebinto biare.